Sile hmaisabik ah caan ṭha caan sunglawi kan petu kan Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Johan ngan pali hme 24 nak zawn lawng ka rel lai. Pathian cu thlarau a si i a biatu hna nih thlarau le biatak in an biak awk a si. Tuchun ah kan tlangtar bantuk i chim ka duhmi cu Pathian biak hi zeidah a si ti kha si. Theology of worship timi hi a ngan tukmi PhD tiang hmanh in an cawn vemi subject a si tikah a ngan tukmi si caah hin sihmanhsehlaw a tlangvuak tlangvuak tutu in ka van chimh ta lai. Pakhatnak bik ah Biakam Hlun ah hin Biakam Hlun i Biakam Hlun i a khi khi zei kan ti lai, Biakam Hlun umtuning le Biakam Hlun i idea zeitindah Pathian an rak biak, zeitindah Pathian biak a si timi kha pakhatnak langhter ka duh. Pathian biak kan hun ti tikah lenglei thil tuahmi, lenglei tuahmi pawl kha Biakam Hlun ah tampi kan hun hmuh. Tahchunhnak ah Biakam Hlun ah cun Pathian biak kan ti le cangka Pathian nan biak tikah, Bawipa nan biak tikah, Pathian nan biak tikah cucu nan tuah lai. Zei si? Raithawinak nan tuah lai a ti. Cu raithawinak ah cun khangh raithawinak, changvut thawinak, daihnak ca i raithawinak, sual ngaihthiamnak ca i raithawinak, cukhawh cun phungbuar tik i raithawinak timi kha bantuk raithawinak kha a phun in phun tampi a um. Cucu Leviticus ah tampi Moses sinah Pathian a rak pekmi kha kan hmuh khawh. Cucaah mi pakhat nih Pathian nih ka bia a ti le cangka in Pathian sinah raithawinak a tuah zungzal peng i he ti raithawinak kha Pathian an biaknak in muru bak a si ti kha langhter ka duh. Pahnihnak ah hong um thiam cu rai Pathian biak kan ti le cang khan peknak si colh. Cheuhra cheukhat peknak, cu khawh cun thlaithar peknak ti bantuk, saṭil arva zong in hrin hmasatmi peknak ti bantuk, phunphun in um biakinn caah thawhlawm ti bantuk, sifak mi nuhmei ngakṭah hna bawmhnak caah thawhlawm ti bantuk, kha bantuk peknak kha tar a cheng a um i an pekmi dihlak hi cheuhra cheukhat men si loin zakhat ah 30% hrawnghrang cu an pek lai tiah kan fonh tikah kan hmuh khawh mi si. Le Pathian biak kan ti le cang kha peknak kha phalut tiah mitthlam a hong cuang colh le cu peknak vialte cu Pathian kan biak ti ahcun cu peknak cu tuah rim a haumi peknak a hong si ti kha langhter ka duh. Pathumnak ah Pathian biak kan ti le cang kan zeidah a hong cel ti si ahcun thlacamnak a si. Thlacamnak si Israel mi nih thlacamnak hi phun nga hrawng a tlangvuak nan ṭhen. Pakhatnak cu punghman te thlacamnak. Yom Kippur ti an ti lengmang mi Pathian sinah punghman te rawl thlacamnak. Cucaah Farasi mi pa nih kei cu zarhchiar tein rawl ka ul timi kan in chinchiah lai. Cucaah cun punghman tein zarhchiar tein rawl ulnak. Cun national fasting ti an ti le miphun ning pin rawl ulnak. An miphun ning pin cu bantuk cu bantuk si caah Bible ca nan rel tikah, Ezra te hna nan rel tikah, Biakam Hlun nan rel tikah an miphun ning pipi in rawl an ul, ni thum rawl ul, thla an cam timi kan hmuh lengmang la. Khakha an neih tawnmi si. Cucaah miphun rawl ulnak timi an nei. Cu dih hnu ahcun pumpak in thlacamnak, punghman si loin pumpak rawl rawl ul thlacamnak timi um. Tahchunhnak ah Daniel ni thum chung rawl ul hei ti bantuk te hna mu. Nehemiah Bawipa sinah rawl ul ta ti bantuk mu. Kha bantuk pawl kha rawl an ul, ni 40 ul mi zong phunphun in rawl an ul i rawl thlacamnak um. Cu dih hnu ahcun zei si kan ti sia ngaihchiat lungretheih caan i rawl ul thlacamnak. David hna zong kha a fa dam lo tikah zarkhat chung bak rawl a ul ti bantuk. Cucun Israel mi pawl hna an miphun ning pin rawl an ul ti bantuk. Mi sal i ramdang i sal an tam tikah an miphun ning rawl an ul ti bantuk. Kha bantuk kha an tong. A donghnak hmun ah miphunpi har ton caan i rawl ulnak timi um. Tahchunhnak ah Nineveh khualipi kha Pathian nih dan ka tat hna lai ti tikah zeidah si kan ti sian kha lio caan ah Nineveh khualipi cu siangpahrang thawk in an saṭil vialte kha rawl an ul i Bawipa sinah ngaihthiam an hal i Pathian sin nih a ngaihthiam hna timi kan hmuh lai. Kha bantuk i dantatnak ma Pathian nih cu bantuk a si lai ti bantuk i rawl ulnak, miphun ning rawl ulnak kha kan Bible caah kan hmuh lengmang mi si. Cucaah palinak ah van chim ṭhan ka duhmi cu hla. Pathian biak kan ti tikah hlasaknak um. Tahchunhnak ah kan Bible cauk Biakam Hlun pawl hla tampi, Song of Solomon, Solomon hla hei ti bantuk te hna mu, ṭahnak hla kan ti pawl ke hla lawng te si. Cucaah cun Moses hla, Miriam hla, Exodus te pawl hna khi mu. Cukhawh cun biaceihtu panga hna kha Deborah nih a sakmi hla a si. Cukhawh cun Samuel hna khi Hannah hla sakmi a si. Cukhawh cun Solomon sakmi, cukhawh cun pipu hla ti men nei Bible ca um lo nain pipu nih hla tampi in atu i ṭahnak vampang i atu i Israel mi pawl a ṭap lengmang mi zong hla an sakmi si. Kha bantuk kha tampi an nei i An nih cun biakinn thi an biakinn ah hin Levitical singer ti an kawh hna i Pathian hla a mikip nih sak khawh a si lo. Pathian hla a satu dingmi le music a tumtu dingmi hi Levi miphun lawng nih sak khawh tum khawh a si. A mikip nih ngah fawn lo. Cu bantuk pawl nih an sak. Cu dih hnu ah cun hmunhma annih nih Pathian an biak tikah hmunhma panga hrawng a um i pakhatnak cu puan thlam, a pahnihnak cu Jerusalem temple, a pathumnak cu zei si kha Bawi Jesuh Khrih zong a hung chuah tikah Jerusalem ah an kalpi milurelnak ah an kalpi. Jerusalem cu Jesuh Khrih zong ngakchiat lio te Jerusalem ah kum chiar te an kalpi ti bantuk kha Bible ca kan hmuh bang kum chiar te Jerusalem ah an kal i Pathian an va bia i Pathian an va thangṭhat. Cu lawng cu silo khua kip ah synagogue timi loka chat te an nei. Cu loka chat ahcun zarhchir te an i pum. Cun an chungkhur khar ah Deuteronomy ah kan hmuh bantukin nan lu a siseh nan chu a siseh Pathian bia kan chimh hna lai ti kan hmuh bang bantukin inn chungah kha bantuk pumhnak Pathian biaknak an nei. Pathian thangṭhattu Pathian tla rian a ṭuantu hna zeidah si ti si ahcun Aaron le a fale cakho cun tlangbawi Levi, Levi mi pawl ti bantuk cakho cun tlangbawi ngan bik ti bantuk cu dih hnu ahcun Sinai tlang cung i Sinai tlang i siasal an rak biak karah Bawipa rak rat tikah mi a thleidan mi ai thimmi hna pawl kha kha phun pawl kha le ti bantuk cakho cun tlangbawi kip nih tong lo mithi ruak a tawng khotu ti bantuk cakho cun raithawinak a bawmtu ti bantuk pawl kha an i neih hna le cu pawl nih cun an tuah. Cun Pathian biak kan ti le cangka Sabbath a ra colh. Sabbath ni ah cucu na tuah kho lo, rawl nan ei kho lo, rawl nan ul lai, thla nan cam lai, cu bantuk cu nan tuah lai lo timi hi a tlang vuak in phung hi 37 an nei i 37 cu an hon ṭhem tikah tor cheng a hong cang. Ka langhter duhmi cu Biakam hlun i Pathian biaknak kan timi cu lenglei phungphai, puai, kha bantuk raithawinak, thawhlawm peknak, a biakinn thengmang va kalnak, biakinn vai pumhnak, cu bantuk cu bantuk timi lawng te kha Biakam hlun i Pathian kan hon biaknak i an cawl an caknak cu a hung si ti kha nan fiannak ding chim ka duh. Sihmanhsehlaw Biakam thar ah cun zeidah kan hmuh cang ti si ahcun Biakam thar nih cun Pathian biak kan timi kha a leng a si lo a ti. A leng in aa thawk lo, a chunglei tu na hung i thawkmi a si deuh a ti. Pathian biak kan timi cu pakhatnak bik ah zei si ti si ahcun Jesuh Khrih cu Pathian Fapa a si ti zumh bak a si. Jesuh Khrih cu mi khamhtu a si. Jesuh Khrih cu thihnak a tho ṭhanmi a si. Jesuh Khrih cu ka khamhtu le ka Bawipa a si ti zumh hi Pathian biak cu a si ti kha Biakam Thar nih a muru in a kan cawnpiakmi a si. Cucaah nihin ni caan ah Jesuh Khrih dawtnak a thei lomi kan um sual ahcun kan Pathian biaknak he a tling rih lo, a tlingmi Pathian biaknak kan phan lo ti kha phundang ka chim si ahcun kan pian thar lo ahcun Thiang Thlarau kan tinco rih lo ahcun Fapa Jesuh Khrih dawtnak kan hngalh taktak rih lo ahcun nihin ni caan ah Pathian biak kan ti lengmang mi khi Pathian biaknak taktak kan phan rih lo. Pathian biak cu Fapa Jesuh Khrih zumh hi a si. Fapa Jesuh Khrih ka khamtu le ka Bawipa a si ti cohlan hi a si ti kha hi Biakam Thar nih a kan cawnpiakmi a si. Cun a pahnihnak ah a hun chim ṭhanmi cu Biakam Thar nih Pathian biak kan timi cu e ti chunglei in i pehtlaihnak kha a si ti. Pathian biak kan timi cu thlarau le biatak a si caah cun kan relmi thlarau le biatak in Bawipa biak kha a si e a ti. Cuti hnu ah cun a hung langhter rihmi cu nan pum cu a nungmi raithawinak bantukin i pum u. Nan thinlung, nan ruahnak, nan zeizong vialte Bawipa sinah i pe u ti kha Biakam Thar Pathian biaknak nih a kan cawnpiakmi a si cang. Pathian chimhmi Pathian nawl ngai u law Pathian sinah i ap zungzal u ti hi Biakam Thar nih cun a kan cawnpiakmi a si. Biakam Hlun ahcun a bu in an thangṭhat, a bu in raithawinak an tuah, biakinn ah an kal, Pathian thangṭhatnak hmun ah an kal. Sihmanhsehlaw Biakam Thar ahcun a bu lawng si ti lo, pumpak hrimhrim Pathian tlangbawi nan si cang. Levi mi a hau ti lo, tlangbawi dang a hau ti lo, nangmah hrimhrim cu Pathian tlangbawi na si cang caah nangmah le Pathian ka direct in thla cam peng ding, ai chawn ai bia, ai bia peng ding le Pathian na thangṭhat ding na si ti kha Biakam Thar nih cun a kan cawnpiakmi a si. Cu dih hnuah zumtu hawi he hmunkhat i pumhṭi le tha i pekṭi le mi a cheu nih ngol hmanh hna sehlaw kannih cu kan ngol lai lo, hmunkhat ah Pathian kan thangṭhatṭi lai ti kha Biakam Thar nih a hon kan cawnpiakmi a si. Cucaah Biakam Hlun le Biakam Thar ai dannak cu Biakam Hlun ah a leng kha biapi ah an chiah i Biakam Thar tu ahcun chunglei tu khan aa thawk. Lenglei in aa thawkmi si lo, chunglei tu in a hung luangmi biaknak a si ti kha Biakam Thar nih a kan cawnpiakmi a si. Jesuh Khrih zong nih a kan cawnpiakmi cu cucu a si. Tunai i kan relmi Johan a ngan pali zong ah kan hmuh khawhmi cu biaknak taktak kan timi cu a leng na rami si lo teh, Biaknak taktak kan timi cu nan chungmuru in a rak rami, a rak luangmi, a hung chuakmi tu a si ti kha. Biaknak kan timi cu a puai ah khan si lo, mipi lak i va ṭhut i dir khi si lo. Biaknak kan timi cu a leng ah khan a si lo, a chung na nunnak tu ah khan a si ti kha a kan cawnpiak mi si. Cucaah cun Pathian na biak tikah Bawipa na Pathian cu na thinlung dihlak, na ruahnak dihlak, na nunnak dihlak, na thazaang dihlak in na dawt lai. A pakhatnak bik ah biaknak taktak kan timi cu na khuaruahnak in siseh, na thinlung in siseh, na tha na zaang siseh, na nunnak dihlak in na dawt zungzal lai, a pakhatnak na chiah lai Pathian kha ti kha biaknak taktak i amru a kan cawnpiak duhmi cu a si ti kha langhter ta ka duh. Cun Biakam Thar ah cun Jesuh Khrih cawnpiaknak ah cun Pathian na dawt tiang lawng in Bawipa ka daw, Pathian ka bia ti si lo ti. Pathian na biaknak kha nangmah le nangmah naa dawt bantukin midang zong na dawt ve lai. Midang Pathian ka daw ti nain midang na dawt lo ahcun cucu Jesuh Khrih cawnpiaknak si lo, biaknak taktak a si lo tinak kha a kan cawnpiak duhmi idea a si ti kha. Biaknak taktak kan timi cu toidornak nun a si ti. Tlangbawipa cu kei cu misual lo ka si, rawl ku ul peng Bawipa na hmaika cu bantuk ka si caah nangmah kan thangṭhat tiah pul bia kan hmai a lut thla cam. Sihmanhsehlaw cu lio misual pa cu maw Bawipa misual ka si ka ngaithiam, mitling lo mi chambau ka si caah ka ngaithiam tiah a hnu te ah thla a cam tikah Bawipa nih a cohlan a ti. Cucaah cun biaknak taktak cu misual ka si, mipal ka si, mi tlamtling lo ka si, mi chambau ka si. Pathian nih hi ni ka rat hi na sin i sual ngaihthiam hal ding ah dakaw ka rat. Bawipa ka ngaithiam, Bawipa ti Pathian sin i ngaihthiam hal kha biaknak taktak i a thinlung put cu a si ti kha langhter ta ka duhmi si. Biakam Hlun ah cun tuu kha a thianghlimmi te le dotlami te kha Pathian sinah raithawinak an tuah. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih cawnpiaknak ah cun nan pum cu a nungmi raithawinak bantuk Pathian sinah i pe ṭhan tuah u ti. Tuu le meheh hna rai an thawi i Pathian sin an pek bantuk te khin nanmah hrim nan mipum hi nan pum hrimhrim hi Pathian caah raithawinak caah nan hman lai. Chim duhmi cu dotla nan ser lai. Jesuh Khrih nih dotla an ser cang hna caah nan pum hrimhrim hi Bawipa sunpar le ngannak caah nan hman lai cu biaknak taktak dawh a si hi ti hi a kan cawnpiakmi a si. Jesuh Khrih cawnpiaknak cu Sunday biakinn chung i rak rat i Sunday Pathian rak thangṭhat hi biaknak taktak a si lo. Kana lei zarhpini na rat bak lawng hi na Pathian biaknak nai rin a si ahcun Pathian biaknak tling a si lo. Cucaah cun biaknak taktak timi cu zarhpini lawng si lo. Nikhat ni in zarhpini tiang zan dihlak, chun dihlak, na fatin na nunnak i cu Pathian lila nih an ukmi kha cucu Jesuh Khrih nih biaknak taktak a timi cu si. U le nau hna, Biaknak taktak kan timi cu biakinn lawng a si ti lo. Judah mi nih cun Jerusalem kha biakinn ah nan rak ruah i Jerusalem ah nan kal lengmang, kum kha voikhat nan kal, atu tiang zong nan kal lengmang, nan fu lengmang. Samaria mi nih cun Gerizim tlang ah Pathian nan bia tawn. Sihmanhsehlaw minu kan chimh atu cu hika hmun a phan i mi vialte nih khoika hmun paoh in Pathian an biak caan a phan te lai ti Bawipa min thangṭhat si ko seh. Paul nih cun nan pum hi Thiang Thlarau biakinn a hong si cang a ti. Hika vial upat ngang ṭung i na company le a leng vial le a kemkik lo ni inn le na lo le a kam vial i Pathian na upat hlei lo a si ahcun na Pathian cu hika i biakinn biakinn hngaktu an ruah tinak si. Pathian hi biakinn hngaktu si lo, custodian si lo. Cucaah cun Pathian cu khoika hmun paoh um ummi a si caah khoika na umnak paoh ah Bawipa he kan um ṭi. Ka pum hrimhrim i Thiang Thlarau biakinn a si ti na hngalh i khati Pathian na upatmi kha biaknak taktak cu a si ti kha Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi a hung si ko e. U le nau hna, a zungzal in thlacam u. Ahodah a zungzal in thlacam kho lai? Aho khi dah a zungzal in thlacam kho lai? Cam kho hlah. Sihmanhsehlaw zeidah a kan cawnpiak? A zungzal u thlacam u timi cu nifatin te na khuaruahnak na zeizong vialte hin Pathian hi i pehtlai u ti su. Phundang chim u le nau hna, kan Pathian nih hin kan khuaruahnak a uk maw ti hi chim ka duhmi si. Na khuaruahnak zong khi Bawipa ukter ti ka dawh chim duhmi si. Na, na lungput zong hi Bawipa ukter ti kha chim duhmi si. Zei na tuah hmanh ah cu Pathian na ti lengmang mi Pathian nih cun na tangka cung zong ah nawl nei maw? Bia na chim tik zongah bia na chim hlan ah na hmur na ka cung zongah Pathian nih nawl nei maw? Bawipa nih a duh lo tin teh chim lo na um kho maw? Bawipa nih hi cu a duh lo tin teh tuah lo na um kho maw? Na um khawh ahcun na khuaruahnak ah Bawipa nih an uk tinak a si. Na hmurka i chim na duh tukmi zong a ṭha lo, Pathian nih a duh lo na ti chim lo na um a si ahcun na hmurka zong Bawipa nih uk tinak a si. A zungzal in thla cam u, a zungzal nan nunnak, nan leidang, nan zeizong tiang Bawipa nih in uk hna seh. Cu bantuk taktak cu zei si? biaknak taktak a chungmuru cu a si ee ti kha a kan cawnpiakmi a si ti kha langhter ta ka duhmi si. U le nau hna, Pathian nih hin a tlawm a tam hi a zohmi si lo. Pathian nih a zohmi cu thinlung a si. Pathian sin i thawhlawm an rak pek tikah pakhat pa nih do rui tiah thawhlawm kha tamtom in thlak le Jesuh nih a zoh le mi nih cu a tam tuk an ti. Sihmanhsehlaw Jesuh nih cun nuhmei nu thawhlawm te a tlawmmi te kha hi nu thawhlawm hi a tam deuh te. Zeicahtiah Jesuh Khrih nih a zohmi cu a mong a tlawm tam kha zoh lo. Jesuh Khrih nih a zohmi cu a petu pa lungput kha dawh Bawipa nih a zoh cu. Zei bantuk lungput in dah Pathian a biak ti kha Bawipa nih a zoh tikah Bawipa nih a cohlannak a si u le nau hna. Ti hi kan zoh kan hmuh khawh tawk chim ta ka duh. Pathumnak ah Jesuh Khrih cawnpiaknak maw sala cu lawng hlah mithiang Paul zong nih hin worship kong ah hin Pathian biaknak kong ah hin tam tuk a kan cawnpiakmi um. Cucaah cun u le nau hna, Paul nih a kan cawnpiak ning ahcun nan nunning hrimhrim zong hi a ti cu. Nan nunning hrimhrim le nan nunnak hrimhrim le nan lifestyle hrimhrim zong hi Bawipa sunpar le ngannak ca nan hman lai cu Pathian biaknak cu a si ti. U le nau hna, zeiti kha Bawi Pathian bia Paul nih a ka cawnpiakmi cu nan ṭhut ah siseh, nan dir ah siseh, bia nan chim ah siseh, nan cawl nan canghnak ah siseh, zei bantuk nan tuahnak hmanh ah siseh, Bawipa sunparnak ca si dih ko hna seh tiah Paul nih a kan cawnpiakmi si. Biakinn chung rat lawng hi Bawipa sunparnak ca si lo. Leng i na chuah zongah, concert na kal zongah, wedding na kal zongah, Chin National Day na kal zongah, honeymoon nan kal zongah, vacation nan chuah zongah, siang nan kainak zongah, rian nan ṭuannak zongah, mi hmuh lo i kan umnak zongah, zei bantuk i lifestyle nan vom hmanh ah khin Pathian sunpar le ngannak caah nan nunnak dihlak hi hmang ko ti kha nan lifestyle bak khi Pathian biaknak cu a si ti. Cucaah cun u le nau hna langhter ka duhmi cu cucu Pathian biak taktak ti Paul nih a kan cawnpiakmi a si ti kha langhter ka duh. U le nau hna, Paul nih a kan cawnpiak ṭhanmi cu ahohmanh nih a ti Pathian biak kan timi cu dawtnak a si. Pathian cu dawtnak a si ti. Cucaah mi zei nan si hmanh ah dawtnak in nan minung vialte nan pehtlaih hna lai ti kan ka cawnpiak mi si. James zong nih James nih a chimmi cu mi pakhat nih ka u ka nau kha ka dawt ka dawt a ti ṭung i a herhmi a pek ṭung hna lo a bawmh ṭung lo a si ahcun mi hrokhrol a si. Zeicahtiah mithmuh unau hmanh a bawmh khawh lo ahcun mithmuh lo Pathian cu a daw kho lai lo, a bia kho lai lo. Pathian ka dawt tuk ti ṭung i u le nau dawt khawh lo, Pathian ka dawt tuk ti minung hawi dawt khawh lo cu biaknak taktak a si lo. Mi pakhat cu biaknak lei ah kai zuam ngai a ti. Mi pakhat kha ka piangthar ngai ti. Mi pakhat kha ka thlarau ngai ai ti le biaknak lei kai zuam ngai, biaknak lei puitling ka si tiah ai ti nain a lei kha a uk khawh ṭung lo ahcun a biaknak cu pakpalawng a si ti James nih. Ka langhter duhmi cu na kai a chuakmi na lei zong hi cun na khuaruahnak zong hi mi cung i dawtnak na ngeih khawh ṭung lo a si ahcun na lei kha na hman khawh, na lei kha ṭha tein na control khawh ṭung lo a si ahcun siava nih ka uar ngaimi tu chan lei lawng still te kut dong sang te media cung i duh paoh i catial hmang i duh paoh i tlu hna seh ti catial a hmangmi pawl khi fawinak chim ahcun lei bantuk a si ti. Cucaah na Facebook kha nangmah ta a si ko bu na duh paoh i mi ṭhuatnak na duh paoh mi dennak na hman a si ahcun na Pathian biaknak, Pathian ka bia tuk na timi vialte kha te a tling rih lo ti kha Jeim nih a kan cawnpiak mi si. Paul le Jeim te nih a kan cawnpiak mi cu Pathian biak kan timi cu e te nunnak ah hin a lang awk a si midang cungah ti kha a kan cawnpiak mi si. Amos kir ta sila Biakam Hlun Amos ah ka chim lai la di te pok ngol te ko la mu. Biakam Hlun Amos kan zoh tikah cun u le nau hna, nan ka thangṭhatnak vialte, khuang nan tummi, tingtang nan tummi, thla nan cammi vialte he chetmo nan ka pekmi vialte hi a cel ka cel lo ka hna chet. Zei kan ti te zong ah nan aw he a ngaih zong ka huam ti lo, nan music zong a ngaih ka huam ti lo, ngol hna u ti. Ka duhmi biaknak taktak cu zeiti dinnak kha tiva bantuk luanter u ti. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Sifak cungah mirum cungah ahoho cung hmanh ah dinnak kha va tuah u, cu bantuk dinnak cu pei biaknak taktak ka timi cu si cu ti ko cu Pathian bia nih. Chim duhmi cu zeidah si ti si ahcun Biakam Thar ahcun Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi le Paul nih a kan cawnpiak ning ahcun a leng ah si ti lo, a chunglei nunnak tu a si. Rak din te hna Pathian biak taktak cu a hung si. Rak fel te hna Pathian biak taktak cu si. Midang cung i zawn ruahnak dawtnak ngei te hna Pathian biak taktak cu si. Mi zawn ruah te hna Pathian biak taktak cu si. Hmurka te hna i control khawh zong hi Pathian biak taktak cu si. U le nau hna, cucu a kan cawnpiakmi a si ti kha langhter ta ka duhmi si. Paul nih nan nih cu nan pum cu cu Thiang Thlarau biakinn a si a ti tikah hin cawnpiak duhmi tampi lakah pakhat te chim ka duh. Thianhlimnak holiness kong a si. Thianhlimnak kong a si. Minung nih cun a leng hin a leng hin thianhlimnak nan tah ti. Zei si kan ti si ahcun kunya ei lo, sadah hmawm lo, tikor hmawm lo, cakuak zu lo, zu ding lo khi mithianghlim tiah nan tah hna ti. Sihmanhsehlaw Pathian nih mi a tahnak cu a leng si lo, chunglei in a tah. Farasi mi hna thlan bantuk nan si. Nanmah cu mi hmuhnak ah cun cheuhra cheukhat kan pe, kan fel, rawl kan ul, thla kan cam, zeihmanh sualnak kan tuah lo, kan ding kan ei lo nan ti le thlan bantuk a leng cun aa dawh tuk. Nan chung cu a thu in a thu. Ha. Jesuh Khrih cawnpiaknak bak si. Cucaah cun minung tampi nih a lenglei i hnipuan fan ei hin kan i tah. A lenglei in ani a sam cazip tep te ummi hna khi voi ngai ah khin kan ruah hna. Sut he nekta he cachip thep te i a dirmi hna khi a thianghlim ngaimi ah kan i ruat ṭheo. Sihmanhsehlaw Pathian nih zeihmanh a kher lo mah kha. Pathian nih biapi a chiahmi cu na thinlung a si, ka thinlung a si. Nan nunnak tu nan chungmuru tu kha thianter u. Lenglei nih cun Korin chungah lenglei ngaingai nih cun zei pipa a hnawmhter khawh ṭung lo a ti. Nan chunglei a hung chuakmi tu nih pei mi cu an nunnak cu a hnawmhter ko cu. Cucaah nan chung tu hi rem u. Nan chung tu nan nunnak taktak tu Pathian bia u ti kha a kan cawnpiakmi a si. Bible cahlun kan zoh tikah Khrihfa bu pawl tuanbia kan zoh tikah kan hmuh khawhmi hna si. Paul te hna nih Antioch te hna, Korin te hna, Efesa te hna hi kan zoh tikah Pathian an rak biak tikah hin biapi tein Pathian bia Bible kha biapi tein an rak ruah cu. Thawngṭha an rak chim zongah hin ti zang khuadei hna Paul nih thawngṭha chim kha Pathian bia kha biapi te chim le rel le i cawnpiak kha biapi bak an rak ruahmi si nih. Pahnihnak ah a bu i hmunkhat i thla camṭi kha a bu i Bawipa thangṭhatṭi kha biapi te an rak ruahmi si. Bawipa zanriah atu i nan chuah tak kan chuah tak lengmang tawnmi Laitlang a si lo maw? Kha te hna kha annih cu biapi tuk ah an rak ruahmi si. Thluachuah pek te hna biapi tuk ah an rak ruahmi si. Tipil innak te hna biapi te an ruahmi si. Lamkaltu chan kan zoh tikah pakhat le pakhat kha rawl an i pe, an neihmi an i hrawm, sifakmi an i zohkhan, khual pawl kha an dawt hna, an zoh an khenh hna ti kha kan hmuh khawhmi si. Cuticun Pathian an rak bia cu u le nau kan hmuh khawhmi si. Roman Catholic chan ah kan hmuh khawhmi cu zeidah a si ti Roman Catholic chan ah a hong kal nain Medieval Church ti an kawl mah cu ahcun BC AD pangan hlei nga hrawnghrang karlak ah a kalmi cu kha bantuk biapi an chiahmi tu kha a lenglei ah usa an rak pek ve cang la zeidah si kha building ṭha ṭha an sa biakinn ah khan meitung hei ti la khi pop pawl khan an hmu ko hna la khi an luṭem le ala le necktie le an puan le an le khi ti pawl i ni thawng bantuk a phun phun kha an tuah thluahmah cang i a hong karh thluahmah cang. Chunglei taktak nak nakin lenglei kha a hong tu thluahmah cang. Pathian biatak chimtu kha tlawm chin lengmang cang. Building ṭha ṭha an sa a phunphun an hong kal chin lengmang. Cucaah Khrihfa muisam a hong rawk ngainak hi hi lio chan ah hin a hong si ti kha langhter ta ka duh ṭhan mi si. Cucaah Reformation Father pawl an ra le Reformation pawl nih zeidah an ti ti si ahcun cu vialte cu an kaltak lai. Cucaah kan biakinn te hna hi a zei ngaingai kan chia ti lo hi. Chanthar biakinn paoh nan hmu la lo. Chanhlun biakinn paohpaoh hika Mary le Martha le vanmi pawl le khi ai suai viar a phunphun kan chia hna. A chia thlu ka ta lo. Ka chim duhmi cu a lenglang kha biapi tuk an rak chiah ve. Sihmanhsehlaw chanthar reform ah tu reformation tu ahcun khanak nak na biapi deuhmi cu chunglei remtu hi biapi deuh ti kha an si cang. Cucaah cun Pathian bia tu ah biapi tein an ruat cang. A bu hlasak an tuah. Solo sak zong um lo, duet sak zong um lo, batawi chim ṭukṭak zong um lo. A kemkik lo pawl tam mai pawl zong pak men um lo. Hmun khat ah an dihlak in hla an sa ṭi, thla an cam ṭi, Pathian sinah chawn pe, Pathian bia an i ruah, rawl an ei ṭi. Cuticun Pathian an rak bia. Khakha. Ni ni caan ah chan a kal lengmang tikah zeidah a hong cang cang ti si ahcun 21st century ah Pathian kan biak ning kong ah tlawmpal te kan hon i palh thluahmah cang ti an ruahmi cu pumhnak hi entertainment bantuk a si cang. Nupi ṭhi ti na rat le pumh ni nai pumhmi hi a khat bak cu a ratu kan caah cun Chin mi ta nih a rami pawl nan rat ni a khat bak cu tuzing ka caan ah nan rak rat tikah nai rat lai ah nazi pei za chung nai ṭam minute 20 30 nan i ṭam khakha na lenglang na mui ca na ṭam na thinlung ca te nazi pei za dah caan na hman ta pakan man caan kan hmang ta lo u le nau na biakinn chung nan rat tikah Entertainment bantuk mi pakhat nih one man show bantuk mi pakhat nih caan na hman lai lo rak ngaih sawh a rami nan si lo. Nangmah hrim Pathian sinah lunglawmhnak chim duh ah dawh na rat cu. Nangmah hrim hlan Bawipa thangṭhat ding ah dawh na rat cu. Nangmah hrim Pathian sin i kun i thlacam ding ah dawh na rat cu. Nangmah hrim Pathian bia tu i kan chimmi ngai i thazaang i lak i na nunnak i hman ding ah dawh na rat cu. Na sualnak i ngaihchih ding ah dawh na rat cu. Na neihmi thawhlawm vialte na neihmi chawva Bawipa sin na rak pek ding ah dawh na rat cu. Mipa pakhat pa rak ra i ti hi rak zoh so a thiam ning cu a mak bak tu zingka cu a tu zingka kha a sullam lo ti kha kha bantuk prittat puai zoh so a rami si lo. Pathian biak timi cu prittat a si lo, puai zoh a si lo. Nangmah kha a chung i poih i pil kha a hung si ti ka langhter tak kha. Kan caan kal vuahmah, hmailei tu a herh ning pawl kan chim te lai, donghnak ah kal ko ning law. Cucaah biaknak taktak, Pathian biak taktak cu zeidah si kan ti si ahcun nangmah bak i timh ve a hau. Zarhpini pum nan rat tikah ka ti mu, lenglang nan mui ca hmanh nan i timh huam si ahcun nan thlarau ca i tim ve u ti ka daw kan cawnpiak ni su. Pathian sin na rat tikah hin Bawipa sinah kun ve, thla cam ve, thla sa ve, lungtho tak hla sa. An hruaitu nih an i palh cukmak zongah lungtho te nangmah sak sa ko. Bawipa do na thangṭhat cu. Thla an cam tik zong na lungchung rak cam ve, tholom na pek tik zong san sawn san hlah. Bawipa kai lawm tuk e ti rak tho ve. Thawngṭha na ngaih tik zong hallelujah Bawipa hi thawngṭha bia ka ca i nunpi ning aw ti nai nunpi mi te le hetchet mo thangzang nangmah lei kam in rak i lak na rak i timh tuah mi kha Pathian biak ah a biapi tukmi a si. Pathian biak ah a biapi mi cu upatnak a si. Ka chim lengmang, nan theih tuk cang kha. Reverence ka ti lengmang kha. Pathian biak cu upat ṭihzahnak he biak si cu. Ning hngal tuk Pathian biak awk zong ngah lo. Pathian na duh te paoh zong ngah lo. Cuti ka ti tikah na ṭhut ning kha ning hngal ka ti duhnak, ka ning hngal ka ti duhnak si lo e. Na biachim ka chim duhnak si lo. Na lungput in ṭihzah upatnak tal lo Bawipa biak khawh si lo. U le nau hna, biakinn chung Bawipa thangṭhat nan rat tikah hin Pathian ṭihzahnak he Pathian biakinn an ra maw ti ka hal kan duh hna. Nifatin i nan ṭhut nan dir tik zong ah Pathian ṭihzahnak he Bawipa nan bia maw? Nan chungkhur khar nan i pum tikah Bawipa ṭihzahnak he nan bia maw? Nifatin nan nunnak ah Bawipa ṭihzahnak na nung maw ti kha a kan cawnpiak mi a si. U le nau hna, Pathian sin i na rat tik paohpaoh ah na tuahmi vialte he lawmhnak si lo mei? Lawmhnak le thangṭhatnak in na tuah dih lai. Thawhlawm na pek tik zongah ti Bible nih a kan cawnpiak, hnek chom bun pe hlah u a ti cu. Siang ngai a pemi nih Bawipa thluachuah an hmu a ti cu. Chiat an kan sak la ti ruangah maw ai pek lo cun pastor pawl an hmai ka khap hna lo ti ruang a si lo. Thawhlawm na pek tik zongah Bawipa sin i nai lawmh ruang tu na pek la. Cheuhra cheukhat na pek tik zongah Bawipa sin nai lawmh ruang tu na pek la. Har tong ca na pek tik zongah Bawipa ca in nai lawmh tuk ruang tu Bawipa ca na pek la. Thla na cam tik zongah hnek chom mi fial chom ruang si loin Pathian sin i nai lawmh ruang tu thla na cam la. Bible na rel tik zongah thawngṭha na chim tik ko che. Cu ve bantukin a rian na ṭuan tik zongah lawmhnak he rian ṭuan. Zai cuk lengmang le huam na loin ṭuan ding si lo Pathian rian hi. Lunglawm tein a kan dawtu, nunnak tiang kan petu Bawipa ca ka ti khawh ka ṭuan ve lai ti lunglawm te Bawipa rian ṭuan ding khi Pathian bia nih a kan cawnpiakmi a si u le nau hna ti kha. Cucaah Pathian biak cu na ruahnak, na thinlung, na nunnak, na thazaang dihlak in zarhpini pumh caan lawng a si loin nikhat in zarhpini tiang chun ah siseh, zan ah siseh, na biak i na thangṭhat i cu pa nih cun a zeizong vialte na nunnak a ukmi kha Pathian biaknak ti kan kawh taktakmi worship taktak cu a si ti ka langhter ta ka duh. Zarhpini duak rat i rak lawi si sawh he Pathian biak a si lo ti zong ka chim ta ka duh mi si. Cucaah nini caan ah chim ka duhmi cu Pathian hi kan thinlung, kan ruahnak, kan nunnak dihlak in nifatin tein, chun fatin tein kan zeizong vialte in a bia khomi fanu fapa le sirham hna si law Thiang Thlarau nih pumpak cio kan nunnak ah kan bawm cio ko seh. Bawipa nih thang thluachuah a kan pek piak ko seh. Amen.